Du mich schaut aus. Haben wir noch Brotzeit, hä? Könnt doch nicht vertragen. Jawohl, schön. Proteine. Das waren die frischen Maden aus dem Magen. Die schmecken am besten. Ja, ein Donnerstecher. Ich glaub, den brauch ich nimmer. Muss ich grad rausfinden. Ja, und? See something of value to us? Or to the magnum opus? Da soll das Rode sein, hä? Die Fata Morgana. Die Kanäle. Oh Gott, da muss ich außen rundum fahren. Ja, wo ist die Hauptmission? Da hinten? Nicht, oder? Warte mal. Ich muss nämlich den Speed Demon bauen. Oder das Gitter? Geht aber noch nicht. Hey, drum. Oh Gott, schau, wie beschissen. Let's see what you can do. Ja gut, aber grad vorübergehend, gell? Pass auf, das Rote da. Was soll das sein? So. Die sind fort. Ja, da schau her, ein Sniper. Watch out! We're in his line of fire! Oh, ein Lager. Da geht der heiß her. Ich glaub, da bin ich genau richtig. Pass auf, wir machen noch. Das ist ja geflogen schon, oder? In hohen Bogen. Was sagt er? Das geht nicht. Machen wir gleich. Dann halt so. Und da haben wir jetzt ein Öltransferlager. Der Blutstrand. Ach, thanks. Haben wir gleich. Hallo Freunde, ich bin's. Pass auf, der Schlägel brauch ich. Es gibt nämlich Hiebe. Oh. Ich hab bestimmt gesessen. Wahnsinniger, ha? So, wie schaut's dann aus? Mag noch einer? Er mag, oder? Er mag immer. Der Pappenheimer. Pass auf. Ein Tank. Des dürft dann Nummer 4 sei, oder? Dät ich sagen. Ja gut, die Hälfte hammer. Ja, da is noch was. Schau, hier vier Tanks und sinn grad für einen. Ein klarer Betrug, gell? Nummer 6. Ja, pass auf. 7 und 8. Da drum irgendwo. Da oben. Ja, triff ich gar nicht. Ja, wart einmal. Tank einmal noch. Da kriegst du vielleicht Durscht beim Raffa. Nummer 2. Wer? Hammer ein Problem? Bin schon da. Bin der Problemlöser. Ein Relikt. Things were getting rough all over. Not just in the killing zones. Pound him to a pulp! Ja, so mehr, ha? Da passt jemand was nicht. Hammer gleich. Oh. Ja, Freunde. Ich hätt die sehnsüchtig erwartet. Wo treibt mir, ha? Er haut den verkehrt nei. Jawohl. Wer mag noch? Komm her, du blöden Schöttel. Du, gell? Geduld dich. Au, bescheuert. Oh. It's you. You're the one Scrotus wants. Da kommt er, der Stinker. Kumpel, weg mit dem Schädel. Wird das. Jawohl. Ja, pass auf. Many thanks. Nummer 7 und Nummer 8. Ja, Leit, des war's mit dem blutigen Strand. Wobei, des Klump kann ich sich behalten. Ja, wart einmal. War theoretisch Abkürzung, oder? Geht das? Oh, Haxen verstaucht. Bring me the car. I gotta get to him. Ja, so, mir hat dieser Trottel. Kann der net rumfahren? Da, schau, da drin steht er. Die Pfeife. Ich wollt ja eigentlich, ja, ich wollt da umgehen. Zu den Kanälen. Bin grad ein bissel abgelenkt worden. Ja, ein Ballon. War ich da schon drüben? Normal schon, oder? Jawohl, runner damit. Weil ich grad diesen riesen Umweg gefahren, gell? Um an die Kanäle zu kommen. Ja, ihr blärt. Warum, weiß keiner. Pass auf, kürze mich ab. Durch die Wüste. Ob das schneller geht, mag ich bezweifeln. Wobei mit dem Booster geht schon, oder? Wobei, bei der Straße auch, gell? Oh. Ja, was haben wir denn da? Aha. Da sind sie daheim. Sit tight. Oh, ja, sag einmal, ha? Eine schlechte Laune, oder? Kumpel, bist fällig. Dein geschissener Messer. Was hat er davon? Zwei Schrottteile, mehr nix. Mir sind immer die Bauteile lieber. Damit kann ich nämlich was anfangen. Und weiter geht's. Ja, da sin mer. This might be it.